ngatho cia mwanya ni gucoka na ndirehoka ni urathie na mbere wega. Mbaara ya gwetha kihoto kia Jeff Mwathi igithiaga na mbere gukugwa social media. Post ni yakorwo ikirekererio ironania Fatxo akiandika ndeto cia magegania just a week niguo Jeff oke gukua na njira ya kiriga toria kurerikana ari nyumba gwake. Before ngunengererie ndeto icio tumurike cia mutumia wa DJ Fatxo V Mugo. Towards the end of February mwaka uyu ni akorirwo akirekereria ndumiriri ironania marriage yake na DJ Fatxo ni akorirwo igikinya muisho na akorirwo agishare ndeto icio through a caption on her Insta page. Ino gukorwo ngigwikirira haha na Fatxo ni akorirwo agiconfirm muthenya wa Valentine's Day ati we na mutumia wake V Mugo matituirainie na akorirwo akinania ndeto icio through a caption na bisheno agikorirwo akirekereria muhiki mumemerekia na agikorwo akimonia wendo na njira nene muno. Na message area DJ Fatxo akorirwo akiandika days before Jeff Mwathi agiuke gukwa na njira ya kiriga yakorwo igitrend o ringi. Fans na aria maretha kihoto kia Jeff magicogotha muhiki uyu uretwo Gathoni wa Ruguru makimwandikira maundu tamaya, maundu we maronania ati matikenetio ni relationship ya Gathoni na DJ Fatxo. Gathoni on her end danakorwo akirespond to any of the comments, na in some of her posts kuria fans marakorwo makimucogotha ni undu wa ndogo yake na DJ Fatxo ni akorirwo turn off the comment section. Make sure ni wa turn on your notification na wa subscribe niguo hindi ciothe twa post ugakinyirwo. Thengio ni ku watch video no tucemanie in our next one. Niguo Gikuyu Community News, make sure no wa subscribe niguo kamenya gwatinda atia, gwakia atia na gwatuka atia.